tidur sering mendengkur keras, jangan langsung dianggap normal. Mendengkur terjadi ketika aliran udara saat tidur terhambat, sehingga jaringan di tenggorokan bergetar. Jika disertai napas berhenti sesaat, tersedak, atau mengantuk berat di siang hari, itu bisa jadi tanda sleep apnea. Beberapa solusinya adalah tidur miring, menggunakan nasal strip, hingga alat CPAP untuk penderita sleep apnea. Karena tidur yang sehat bukan hanya soal durasi, tapi juga kualitas napas saat tidur.